SEB pangasaal oli muudetud laadaplatsiks. Eesti minifirmad pakkusid oma tooteid ja tutvustasid oma teenuseid. Ka võitja firma Clever oli teiste seas ja pakkus oma käsitöö küpsiseid ning šokolaadi. Siin tagapool on väike soov ja kui üles tõsta, siis siin on ka koostisosad laatadel. Samuti me võtame vastu eritellimusi, millest kõige suurem oli meil telliti 20 pakki 130 euro eest ja samuti me müüme ka käest kätte. Aga teisedki firmad pakkusid, kes kaupa, kes oma teenuseid. Teisele kohale jäänud Heimtali põhikooli minifirma Puit ja Seppis oli pannud oma oskused mängu. Kuna meil koolis oli Seppikod olemas, siis kuna huvi oli selle vastu, siis algul hakkasime vaikselt omale asju tegema. Ja siis tuli idee, et võiks ka nagu panna need oskused, et raha teenida. Väiksemad tarbeesemed, et näiteks võinuad ja paneelabidud, mis siin praegu letil on. Need on kõige rohkem peale näinud rahvale. Tänavuse aasta minifirmad olid tasemelt ühtlased ja žüriil oli päris raske võitjat välja selgitada. Kuna ma olen ise olnud nii-öelda õpilasfirmana gümnaasiumis, siis ütlen niimoodi, et tookord ei olnud isegi gümnaasiumi tasemel mõned firmad sellise tasemega, nagu praegu on minifirma. Minifirmade loomise käigus omandasid õpilased ettevõtluskogemusi ja praktilisi oskusi tulevases tööelus toimetulekuks. Mina olen isiklikult õppinud, kuidas inimestega suhelda ja kuidas siis sotsiaalmeediasse postitusi teha. Ja mina olen siis õppinud seda, kuidas finantsaruandeid teha ja kuidas siis ajaga arvestada, et jõuaks kõik asjad siis õigeks ajaks valmis teha. No me oleme kõik väga palju õppinud, et kindlasti andsid koolitused palju juurde ja õppinud seda meeskonda koos hoidma, et meeskonnatöö on just kõige olulisem. Minifirmade võistlust korraldas Junior Achievement ja toetas SEB Pank.